kui tahad teha maailmatasemel astronoomiat , siis peab tegema rahvusvahelises koostöös seda üldjuhul . et head vaatlused nõuavad head vaatluslikku riistvara ja seda tavaliselt Eesti-sugune väikeriik ei suuda ise arendada . et peab vaatama suuremate teleskoopide poole , mis on paremas kliimas . ja meie oleme siis ühe sellise projektiga ühinenud ja teeme selle heaks ühte enda alltööd . siin selle nimi on , näete siin Top Z on selle konkreetse projekti nimi . ja meil on siin väike meeskond , on lausa 6 inimest praegu meie osakonnast saab nimetada selle alla . eesmärk on siis see , et universumi kaardistamiseks on vaja teada , kus asuvad galaktikad . et kui me ei taha , et meie universumi kaardil on sellised kohad , kuhu tuleb kirjutada Here be dragons , vaid me tahame ikkagi teada , et mis seal päriselt on , siis me ei pääse sellest , kui lisaks sellele , et me näeme taevas , kus suunas on galaktikad , me peame teadma , kui kaugel nad on . ja et seda kiirelt ja hästi teha , selle jaoks on vaja väga moodsaid teleskoope , mis esiteks näevad laia vaatevälja korraga ja teiseks , mis suudavad mõõta siis objektide spektreid mitte ühekaupa ja isegi mitte niimoodi mõne tuhande kaupa , nagu Elmo näitas Foremostis , vaid veel paremini . et siis saada lõpptulemusena universumi kaart . see , mis ma siin praegu keerlema panin , see on meie Juhan Liivamäe tehtud visualisatsioon , mis on tehtud juba peaaegu 20 aastat olemasolevate andmete põhjal Sloani digitaalsest taevaülevaatest . ja see kaart tegelikult on , ütleme , meie kohalik universum . kohalik universum , mis on umbes siis tänapäeva universum , aga mida kaugemale me vaatame , seda vanemat universumi me näeme . sest valgus on sealt meieni pikka aega teel olnud . ja kui me nüüd suudame seda pilti laiendada nii kaugele , et me näeme mineviku universumit , siis me saame uurida , kuidas need struktuurid , mis siin on näha , need on galaktikate superparved , kuidas need arenevad ja mida see meil ütleb kosmoloogia kohta . kuidas arenevad tume aine , tume energia ja aine areng üldiselt . ja siis meie selles projektis on siis üks uus teleskoop , see on Hispaania-Brasiilia ühisprojekt , kus siis nüüd on Eesti ka osaline . teleskoop asub Hispaanias Valencia lähedal mägedes , seal on siis 100 kilomeetrit apelsiniväljadeni . Mallorca on siin , näete ka mere peal näha . teleskoop on veel selline , tema peapeegli läbimõõt on 2,5 meetrit , nii et selline suurem kui Tõravere teleskoobid , aga mitte midagi röögatut . aga eriliseks teeb selle mitu aspekti , üks on siin selle pildi peal on näha siis tema see detektor , see CCD , CCD . ütleme fotokas või ütleme eriti mobiiltelefonis see CCD , see sensor , see on niisugune mõni millimeeter suur . siin see CCD , näete , siin on minu pangakaart on siin võrdluses kõrval , et see on niisugune rohkem kui 0,5 meetrit suur CCD , mis koosneb siis , seal on rohkem kui 1 gigapiksel kokku . nii et see võimaldab siis suurt ja detailset vaatevälja . ja esimesed vaatlused näitasid , et edasiminek võrreldes varasemate vaatlustega , siin on siis paremal pool on pilt , mis on tehtud Sloani taevaülevaate teleskoobiga ja vasakul on selle JPASS-i teleskoobiga , nii et see detailsuse paranemine on väga-väga märgatav . ja teine väga oluline asi , et vaatlusi ei tehta mitte läbi ühe , kahe või kolme filtri , et punane , roheline ja sinine valgus , vaid lausa 60 erinevat filtrit . siin on näha lainepikkuste skaalas , kuidas need filtrid läbilaskused paistaksid , siin on ilusti vikerkaarvärvidesse nad värvitud . on siis ultravioletist kuni infrapunaseni 60 erinevat filtrit , mis siis kokkuvõttes annab nagu siukse spektri , mitte väga hea spektri , aga piisava spektri , et määrata galaktikat siis põhilisi seal detaile ja niimoodi hinnata galaktikate kaugust . veel üks tehnilisem pilt , et siin on siis galaktikate spektrid , vaatame ülemist joonist , siin on
ühe sinise galaktika spekter ja ühe punase galaktika spekter . vahepeal on väiksed taustahelid . ja kui nüüd galaktika asub meist kaugemal , punanihkel 0,5 , siis need spektrid nihkuvad punase poole . kui nad on veel kaugemal 1,5 punanihkel , siis nad on veel kaugemale nihkunud ja vot sellise spektri nihke järgi saab siis määrata , kui kaugel galaktika on . ja niimoodi me saame siis väga hea ruumikaardi . näitan korraks ka neid andmeid . et praegu on siis eeluuring on tehtud . andmed on andmebaasis , näete ilusad pildid galaktikatega . iga galaktika kohta on võimalik näha mingit detailsemat infot . näeme , kuidas siis seesama galaktika spekter nüüd vaadatuna JPASi poolt välja näeb . selle spektri põhjal saab siis hinnata galaktika kaugust ja igasuguseid muid parameetreid . nii et siia ei laskugi . konkreetsed lõputööde teemad , mida saaks teha , aga neid teemasid on muidugi palju rohkem , et saab siis lihtsamal juhul näiteks analüüsida neid samu galaktika pilte endeid ja vaadata , kuidas galaktikad paistavad , mismoodi nad on arenenud erinevates kohtades . saab uurida seda kauguste määramise ehk punanihete määramise algoritmi , seda testida ja edasi arendada . meie lootus on siis see , et selles suures rahvusvahelises kollaboratsioonis , et seal meie algoritm saab ühel hetkel parimaks ja põhiliseks . saab analüüsida galaktikate süsteeme , galaktikaparve , superparvi ja ka nendest siis tulenevalt kogu kosmoloogilist tausta , tuumeainet , tuumeenergiat . keda huvitavad sellised teemad , siis olge lahked , võtke ühendust .